Ẓmik. Talsa, Nasira Abrous. Traduction intégrale de L'Oppression de Léo Ferré, 1973. Taɣuri akked usali, Ḥasmas. Ifassen yelhan i kullec, lhan ula i werfad n leslaḥ. Deg iberdan llin yergazen akken fell-ak ad yali wass. Ma d iswiyen ugemmaḍ akkin, ɣef i tettfafaḍ, i tebɣiḍ ad tawḍeḍ, abrid-nsen ad ak-t-reglen ifassen n ẓmik. Walit kan ɣef yemdanen yesbisrir, s wallen ikeḥlen s temrilt akked tirga. Walit tura amek yeɣmet mi tuɣwas tefsut, s ifassen yessendeq laẓ i d-iččuren imnaren. Allen-ik yettgabaren iḍ d wass, tid-nni akken nnan, reṣṣant di leḥbasat akked ddɣel. Ayen akken i wen-yettwakksen ɣef i tmermdeḍ, ad yuɣal akk d ayla-inek, mi ara s-tzemmeḍ allen i ẓmik. Wali kan azmumeg n wuglan. Tura yessen ad yezm imawen, yernu ad yeddu ɣer tẓallit. Walit amek yetturar s uliluc n warrac, ineqq awaf s uweddar n temẓi-k. I lqanun i k-yesweḥlen almi i tɣunzaḍ, deg leḥbas igersen n yiḍ i tent-iferrun. Ad d-yebbeɛzeq waḍu n tayri di tesdawit, imir ad ak-yekcem adif, ma thaṣkeḍ lqanun n ẓmik.